Hola, hola, hola amigos. Hello everyone. We are back at the farm, our land. And here's our cows. This is the place where they pretty much stay now. We took the middle fence off so they can be right there. So they can go to shade. So all these two sections that were closed off, they're open now. So they have shade over there. They have bigger space. Sí, ahora las vaquitas están aquí todo el día. Vamos a ver mis niñas. Nuestras niñas. Hola, niña. Are you still scared? Hola, beautiful. Hola. Hola. Yeah. You're so beautiful. You're not scared. Yes, I like you. I like you. This is Chula. Right? Se llama Chula. This is Chulita. Qué bonita. Qué bonita. Chula. Chula. Esta es la chula. Se llama Chula. This one's still a little bit afraid. Are you a bit afraid? Don't be afraid. Oh, Chula's coming. She likes huggies. Yeah. Bonita. Look at her eyes. Look at her. She likes scratches and huggies. There's Blanca. ¿Qué tan bonita, pa? Sí, muy bonitas. Sí, no rebajan. Ajá. Sí, hoy Sí. allá les eché unas 2 camionadas de turro de Ah. de allá. Allá sí, ajá. Bonitas. Sí, tienen mucha comida ahora. Sí, ahorita y en la mañana les echamos 4 sacos de harina para... Ah, y en la sí. tarde les vuelvo a echar otros 4 y abajo a la mediodía coman turra. El agua que la tengan ahí. Sí, para sí. que ellas están comiendo. Sí, muy bonito. This is our Bella. Blanca. Bella. Chula over there, licking my husband. Chula. She's so friendly. Esta es mi favorita. La Chula y la Bella. Son mis favoritas. Porque son so nice and they like huggies. Here they are. Look. This is where they stay now pretty much all day. The whole field, it was 2 sections here before, now it's just one big one. We took the middle fence off. They're resting now. Resting. Yeah, there's shade over there, but they don't want to lay down in the shade. They like laying over here. They like the sun. Hay sombra allá, pero no quieran estar allá. She's so friendly, ajá. La que se miraba más brava. Más chúcara. Sí, por los tacos y se para bien seria. Ni dónde están, no están en la sombra. Sí, por eso del día. Y esta como anda, mire. Esta la These guys are eating que va a reventar. corn stuff. They love this stuff. Oh, look at her. She wants huggies. Tienen donde comer, vienen aquí a comer. She wants huggies. This is Brownie. Our beautiful Brownie. Es la negra.
Estas 10, donde es de aquellas son. Bueno, de salir, de palmaitillar. And there's the negra. Más tranquila Negrita. la Gir, ¿verdad? Ah, sí. Sí, esas no son de salir, sí. And there's our queen, Reina, over there. O que sea cerquera, ¿va? Reina. Sí. Pero no, ella ni la cabeza mete siquiera a andar fregando. Sí, se les baja la ubre cuando se echan. Se les cuelga. Esta negra muca, epa. Sí. Chiquita, epa. No, digo hasta él que le murieron varios chivos de aquellos. Nos encantan esta comida. Nos encantan. Are you gonna say hi, negra? Are you gonna say hi, negra? Yeah. Bonita negrita. Yeah, I know you don't like huggies yet. Yeah, she was a hard one to get hold of. Yeah, now she likes touchies. Hola, niña. Si antes no le gustaba, nosotros ahora sí le gusta. Ahora sí le gusta. Ahorita están descansando. Y allá está Reina. La reina. Reina, bonita. Hola, you want more huggies? Yes, you want more huggies? You're gonna be my favorite too now? Tiene comida aquí, allá, allá. This water's full. Let's fill these guys up a little bit and then turn the water off. Nice clean waters. Agua limpia para las vaquitas, las niñas bonitas. Yeah, so here's our babies. Esta es la blanca aquí. This one's Bella. Negrita. Negrita, la reina. So we still necesitamos los nombres para muchas vacas. Allá es bonita, bonita y reina. Reina bonita. Allá está chula. And I haven't been here for a week, so let's go see the house update. There's the casita. Yo no estuve aquí toda la semana. So the wall in the front is all built. This is gonna be like the little patio where you can hang a hammock, have table, just sit and relax. Aquí es la casita. Tiene nuevo pared. Mejor se rueda, don Mario. Sí. Estamos bien. Gracias a Dios. Y allá los muchachos trabajaron con bolsa. And here's the house. This section is pretty big. It's gonna be nice. You can just sit in a hammock or chairs and just relax. And it's so actually nice and breezy over here. And this is our extension, the washroom. Aquí está nuestra extensión, el baño. Here. The sink's gonna go here, but the door's gonna open this way. The door should open this way. It should, but if you have sink over here, it won't be able to. Solo puede entrar y cerrar. Si se abriera aquí. Yeah, no, this way is good when you come in. You use this hand instead of this one. Yeah.
That'll be Si good. abre aquí, estorba para la mamá. Yeah, that's good. Aquí lo va a abrir. Para allá, para allá. Va a estar colgada la puerta. Acá. Y entra, abre. Aquí dejamos un apagador. Super hot, and the cows don't want to go in the shade. Very strange. They love the sun. Tenemos un torito en nuestra casa en Ciudad Real. Y a él le gusta mucho sol también, porque tiene mucha sombra en nuestro patio en Santa Ana, pero le gusta mucho sol también. And the same thing with our Rambo at home in Ciudad Real. We have a baby bull in our backyard. He's almost 1.5 months old. So we have him in our backyard. We're raising him over there. But he loves the sun. He has so much shade, but he just loves laying in the sun. And here we are in Emias' house. We got invited for his son's little girl's birthday. She's 1 year old. So here we are. We got her a little gift. And so welcome to Emias' house. This is Emias' house right there. Mira, tiene achote, ¿ves? What is this? Este achote sirve para darles color a la comida. Achote, yo. Achote. Achote. Se llama achote. Buenas tardes. Esta, mira aquí. Mire, este se pone en agua Es con un poquito de sal y se hace así. Ya cuando está con agua se ablandan los ojos. Agua y sal, entonces uno le hace así, saca el color para el pollo o los tamales. Ah. Sí. Have you seen that? No, I don't think You so. buy that on those The mix, yeah, the little bags, yeah. Huh. No, because it contains, yeah, all the Yeah, spices, yeah. para sembrar, ¿verdad? And there's papayas. Árbol de papaya. Emias' wife, gracias. Gracias. Buenas tardes. Ah, gracias. There's a lot of people. Pues la beca de la niña. Sí, de nada. Ah, gracias. Le dice dulce una y la otra le dice, mira pues, vaya, no me quiero Gracias, muchas gracias. Buen provecho. Es Emias' wife. Además le vale falta. Gracias. Delicious food. Here's the birthday girl. Emily, llorar bien. Toda Bonita. Emily. No, look. Adiós. Adiós. Bye bye. Y aquí regresamos otra vez. And here's another block of salt for the cows that we bought. The cows absolutely love this salt. It lasts for about a week and a half, 2 weeks. Compramos otra bloque de sal. Sí, la otra bloque de sal, como se fue a casi 2 semanas. Sí, las vacas le encantan la sal. This is where they sleep and eat. I just came from there.
And I just want to see what the land looks like now. So this part still has myceo. It looks like a lot of land is all cleared up here. This one still has myceo. This side, neighbor side, has yucca. Look at this myceo. Yeah, so it's getting all cleaned up. There's more for food, more over there. And there's a beautiful view. And here's our Reina. She never comes up to us, not yet. Hi, Reina. Hi, Reina. There's our Reina. Reina. Look, Reina came up to me. Como one de esta, mira. Ahí está la chaparrita, la bonita. Esta, la blanca esta. Beautiful. Esta está reponiendo ya. She has horns, but she's so kind and nice. Yeah. Not afraid. She's just a sweetie pie. She's a sweetie pie. And here's Negrita. Negrita. No. Negrita. Mm-hmm. Oh, first time. She says hi. First time. Oh, what are you guys doing? What are you guys doing? No, y lo que tiene que son bien mansos, esa se miraba cara enojada. Sí, que lo iba a matar a uno. Esta, mire como una pechola, Esta. They love each other. No digo, ellas no se frieguen, mire yo como me van a... Yeah, she's getting nice now, hey? This one. Luna. Yes. Mire aquella otra que está echada allá, mire cómo tiene la viola, Sí. Tiene que ser lechera. Y aquella no entiendo qué clase es, por lo muy chaparrita, ¿verdad? Que yo esa ahí no entiendo qué clase puede ser, hasta la clarita, ¿no? Que demasiada chaparrita. You guys drink a lot of water, huh? These guys were just filled before we left. Look, she likes it now. Ya le gusta ahora. There's Blanca. Here's a Blanca. We haven't touched her yet. This one's first time today. First time today. Right, girlie? Yeah. Very beautiful one. No, es que es una pita, Here's la Reina. Our Reina. Reina. Venga, niña. Reina. Reina. There's Luna. There's all the brown ones that we haven't named yet. All these brown ones we have not named yet. This one, that one, that one, that one behind. No names yet. Esta vaca y esta vaca no tienen nombres todavía. Reina. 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 Yes. Chula.
chulita. Yan, Reina. Qué bonita. Yeah. Hola, Reina. Hola. Oh, hola. Qué bonita la niña. Yeah. Hola. Hola, Reina. This is the first time I got close to her. This close. Qué bonita niña. Yeah. Qué linda. Yes. That's the closest I got close to her. Yeah, you're coming along, girl. Yeah. Bonita. Adiós, mi niña. Adiós, negrita. Adiós. Adiós, mi niñas. Oh, I don't want to leave you guys. No quiero dejar mis vacas. What are we gonna name you? Hmm? What are we gonna name you? Okay, adiós, niñas. Hasta mañana. I'll see you tomorrow. See you tomorrow, girls. Adiós. This is the shredder machine to shred all the grass and my cereal and all this dry corn. And right now I'm walking to Raúl's house. Nuestra tía quiere comprar los frijoles de Raúl. Our auntie wants to buy beans from Raúl. And right here is Raúl's house. Let's go visit Raúl. I want to be with my girls. We'll come back tomorrow. Regresamos mañana para ver mis niñas. Ya había quedado ni me acordaba yo. Hola. Son frijoles. ¿Sí? Todos son frijoles. Muchísimos. ¿Todo es frijol? No. No, de maíz. aquí para allá. De aquí para acá es. Ajá, maíz. Ah, ya, Ya frijol. llenaron los dos cubos y ya se llenaron. ¿O sea? Sí, y tenemos más de granaria abajo y esto. And so we got our beans, and this is the end of the video. So thank you so much for watching. Please don't forget to like and subscribe, and wish you all a wonderful Merry Christmas. Feliz Navidad. Adios.